মায়ের জন্য শাড়ি, অলংকার ও অন্যান্য সামগ্রী দান। Belai hamba ini yang Mata Tiprasa Mondiro Phai Mani Thani Asirbat Sana Phaimani O Hastani Joto Lokurokno Bagui Teo Hayungni Joto Lokurokno Bagui Bosor Ses Bosor Kotal Khai Dong 2000 Ses ni Lokno 2025 ni Bisi Kwtalo Tiprasa Dong Joto Hayungni Lokurokno Shanti O Prithibi O Shanti Darina Bagui Teo Hayungni Joto Lokurokno Kaham Kurwng Hamari Rana Bagui Chini O Tiprasa Hastani Joto Lokurokni Bisingo Kaham Kurwng Haya Chaya Katiru Mani Thani Prathana Khaimani O Chini Tiprasa Hastani Joto Lokurokno Kaham Kurwng Tgna Jotoni Nokno Kurwng Shanti Tongthong Jotoni Nokno Kurwng Monimung Tongthong Bunai Mani Thani ang ini ang Asirbat na Phaimani Jotoni Bagui Ma Singno Asirbat dinai Jotoni Nokno Kurwng Hamari dinai Jotoni Nokno Kuchirnai O Bisi Kwtalo Jotoni Nokno Kurwng Hamari Tukthong বিশেষ করে চিনি Tiprasa Rokni Nokno Kurwng Monimung Tongthong Don Sompoti Tukthong Total bosor Jotoni Nokno Monimung Tubui Jotoni Nokno Kuchi Tubui Mani Thani ang Asirbat Sanai Prathana Sar obas kamsala o bisi painani thaising khakni dong yaba Kwtalo bisi ni bagui je Tiprasa rok tabok ma sai mami bigra khakra rang kuisa ajnan lamok kuroi oborokni bagile tamo yapri na bagui wan maya hni makrui mani shakti tongo mani shakti operation shakti Mani Thani Abani Bagui no Asirbat na Phaimani O Hayungni Joto Lokurokni Bagui O Hayungni Joto Chini Borokni Bagui Te Chini Tiprani Joto Lokurokni Bagui Chini Tiprasa Rokni Bagui Asirbat na Phaimani Mani Asirbat manai Ma Asirbat Kutungni